Sisimiut timersortarfianut kingumut aallakaatitseqqinnissatsinnut tikilluakutsooritsi. Angutit inersimasut unammisussat tullii aallartingajaliipput. Tassaallutik Norsaq HC Aasiaat aammalu GSS Nuuk. Taakku unamminissaat erniinnaq aallartittussaavoq. Takullugu aamma oqaatigisinnaavarput Norsaq HC-p arsartumik ataatsimik aappaluttumik nittaavigineqarnermi malitsigisaanik ullumikkut unammisut akuusussaanngimmat tassa Norsaq HC taanna ippassaq aamma TV-kkut aallakaatitsinitsinni eqqaatsiareerparput. Tassalu timersortartorpalaartumik pinissaq pingaartittorujussuuaat iliuuserineqartorlu arsartup iliuuserisaa saassussinermi sukkasuumik tunuaninngaanniit naalleriaasoqarsimanera taanna ajuusaarutigalugu taamaattoqarneralu akuerinagu klubbitut peqatigiiffittut taanna aamma malitseqartitsivigilaarnikuuaat taannalu ataqqinaatigivaat aamma taamatut iliornerat timersortartorpalaartumik ajunngitsumillu paaseqatigiiffiusumik ingerlanneqarpoq peqatigiiffiit timersoqatigiiffiit taamaalillutik aamma paaseqatigilluarneqarlutik ataqqeqatigiinneq timersortartorpalaaqatigiinnerlu uani qitiutinneqarlutik aamma iliuuseqartoq soorunami ajuusaartunnguuvoq aamma utoqqatserpungalu pivoq peqatigiiffiat Norsaq HC. Tassa Karl Brandt uani unamminermi karantænemik taaneqartartoq tunngavigalugu unammeqataassanngilaq. Kisianni GSS unammisussaavaat taakkua finalimut ingerlaqqereernikuupput. Aamma arsartutigut siammasissumik nukittuumillu inissisimapput kingumut aasiit. Taavalu uani unamminermi aqutsiusussat Abel Frederiksen aapparissallugulu Ivaaq Sianiali taakku siuliini una ullormi aamma siggallattaareernikuupput. Taakku uani unamminermi aqutsiussapput. Maluginiarpara massakkut Miki Heilmann paanimi aamma arsartut toqqarneqarnerani taaneqartoq. Tassa kissasserlunilu pigami. Soorlu aamma isertinniaraat nalinginnaasumik tassa taamak ilisaritinnermi silataani issiasaraluarami sungiusaasup innaanni. Suu, massakkut arsalersuut soorlu aamma isikkoqartoq. Una unammineq imatut nalilittut taasinnaavallaanngilarput, inissinniunnermut apeqqutaannginnami GSS finalertussanngornikuuvoq Norsarlu annertunerusumik angusaqarsinnaanani ajugagaluaruni, ajugaassagaluaruni tassa femminngortutut inissittussaagami. Suu. Pissutigalugu pointeqatigilissaguniuk arlaat taava ajorsarfiginikuugamigit taakku unammisani, arlaat taaneqartartut indbyrdes kampimi ajorsarnikuunini. Suu. Taanna tunngavigalugu periarfissaqanngilaq medaljinnanniunnissamut ingerlaqqinnissamut. Kisianni arsartui aajukua saqqummerput taakkunani maluginiagassaapput Aqqa Nuka taavalu Pituaq Reimer. Taakkua akisussaaffimmik annertoorujussuarmik kivitsisaqattaarput silataani nukkiortorujussuulluartarpoq Simon Thorleifsen isuanilu Aqqalu Sandgreen taakkua takutitsilluartartorumaat. GSS-imilu ukua arsartui siammasissorujussuupput aamma arsartut arlallit taakkartorneqarsinnaapput kisianni mininneqarneq ajorpoq GSS kingullerni inissilluartarneranut peqqutaaqataalluartoq målimiittuusoq Isak Olsen. Suu. Aammalu titarnermiittoq. Assut kingullertigut aamma nukkiorlunilu arsarluaqattaarpoq. Kusigaq Isaksen. Uani unamminermi soorunami aamma allannguutaasoq qaatsiariiarput qularnanngilaq sunniuteqassaaq tassalu qatanngutigiit Nuka aamma Miki Heilmann taakkua arsarnermi sunniuteqarluartartuupput sukkasoorujussuarmik arsariaaseqarnerat tunngavigalugu angummanniarfigineqarnissaa taanna piumasaqaataavoq annertuumik. Sukkasoorujussuarmik arsariaaseqarput aamma pikkorissorujussuugamik anguniarnissaat inerneqartarluni. Sukkasuumik arsariaaseqarlutillu sukkasuumik eqqarsartariaaseqaramik håndbold silarsuani. Taamaakkaluartoq. Una unammineq immaqa pingaarnerpaatut inissisimanngikkaluartoq. Naatsorsuutigaarput nunatsinni pissartanngorniunneq ukiumut ataasiaannarluni pisartuummat. Aamma takutitsiffiulluarluni. Allatulli unamminertut takutitsiffiulluarluni, akersuuffiulluarluni aamma ingerlanissaa taanna naatsorsuutigineqartariaqarpoq. Tassa naatsorsuutiginarpoq suu, ilumut aamma Norsaq avalannavianngilaq asuli arsariaannarluni. Tassa sooruna naatsorsuutaavoq sukataarnissaa taanna. Taamaappoq. Ullut siulii aammalu Qassaq arsanngiffeqarnikuugamik. Takutitsilluarnikorujussuupput aamma massakkut nukissaqarluassasut naatsorsuutigissavagut ukunani GSS-ikkunni unammissorluarsinnaanissaminnik. GSS periarfissarsiorluni saassussivoq. Arsartut imminnut ilasseqatigiillutillu Harpiksi siammarteqqaarpallalaarpaat, agguaappat, agguaappaat arsamit. Inuusuttortaat aallarteqqaartuupput. Kaali Fleischer. Kaaleeraq. Kiisalu isuatungaaniit tuullattaasut unammisut siuliini kisianni massakkut silataani talerpiata tungaani Josef Overballe aamma aallarteqqaartuuvoq. Taavalu isorpiaaniilluni Ulloriaq Møller. Titarnermilu Kuutak. Aqqanuka. Isertitsillualaarpoq aamma. Tassa GSS-ip arsartui massakkut siammarissorujussuarmik atorneqarput. Unamminerit siuliini sakkortuumik unammiffiusuni arsarnerat sivikinnerulaarsimasoq ukua inuusukaartai taakkua massakkut atorluarneqarput. Ulu aamma inuusukkaluarlutik piginnaasaqarluartuupput, uani soorlu takugipput Kaali Fleischer aamma pikkorissorujussuuvoq. Kingullertigut Simon Thorleifsen Norsarmiut stregimittut nukkiungaatsiartarami. Assut aamma akersuutillaqqissorujussuuvoq. Unamminerit tamaasa isersimaqqaarfigalugillu aamma qeqqani nukipparujussuarnut atuiffigalugit ilungersortarpoq. Naggatissaat tikillugu. Maluginiarpara massakkut Norsaq HC-mi aamma arsartut allaanerulaartut ataasiakkaat isersimaqqaartikkaat, Pituaq uani isersimaqqaartoq akornanniinngitsoq maluginiariarakku. Aasianni arsartuini. Nalaatsornerinnaagaluartoq ukua taamatut inississorneqarneri, tassami programmi taanna una qangali pilersaarut sananeqarnikuusoq, kisianni unammersuarnerup ingerlanerani aatsaannguaq siulii eqqarsaatigalugit arnat GSS Nagdlunguarlu inissinniunissanut assigiinngitsunik inissereernikuugaluarlutik unammipput, taava ukua aamma angutit taamatorluinnaq. Kisianni kingulliit marluk unamminissat SAK-K 1933 aamma inissereertutut oqaatigineqarsinnaagaluartut, kisianni kingulleq pissanganartorujussuussaaq Nuuk aamma Nagdlunguaq. Taakku nalinginnaasumik sakkortuumik sukkasuumik aammalu ajorsartoqarusugatik. Unammeriaaseqartuartuupput. Qanorluunniit. Imatut unamminerup sakkortoorujussuarnissaa uani ilimanerpallaanngikkaluarpoq. Kisianni sukkasuumik arsartoqartillugu aamma nalunartoqartarnermi. Joo. Norsaq HC kisianni aamma ila ataqqinaat aammalu takutitsilluarnissaq pingaartillugu ilungersussaaq. Aamma ajugaaniarnissani soorunami ilungersuutigissaaq qularnanngilaq. Strafferlutillu isertitseriassapput Norsaq HC Q-tak 6-ip iluani assersuinikuummat. Aqqalup iserteriakkani iluatsinngitsoorpoq Aqqalu Sandgreen. Rene GSS målianittoq aallartilluarpoq. Sisimiut timersortarfiat ullumikkut nipaanniarunarpoq. SAK unamminera ataaseq pisussaavoq, unamminera tullissaani qularnanngilaq inunnerussasoq. Aamma isaallattaalissasut ukua unammisut ingerlalaareeriarpata. Naak inoqaraluartoq soorunami kisianni nunaqqatitik illersorniarlugit aggiasaarnera taanna ullut siuliini aamma takullattaavarput aamma SAK-p iluaqutigilluartartorpasippaa taamatut illersorneqartarnermi. Tassami arsartut ilaattut taaneqartarami isiginnaartut illersuinerat. Baanimi arsartumik ataatsimik ilasutut naleqartarpoq taamatut angerlarsimaffimmi illersorteqarluartarneq. Ile Lynge. Sukkasuumik saassusseriataarnermigut isertitsivoq. Qangatavissorpoq aamma. Isertitseriallaqqissorujussuuvoq. Titarnermi assersuinermi GSS massakkut atorpaa Kusigaq. Unamminerit siuliini aamma nukipparujussuarnik atuiffigisaminik ingerlanikuuvoq. Aamma iluatsippaa. Josef Overballe suleqatigalugu sukkasuumik saassussinermi Kusigaq Isaksen isertitsivoq. Qeqqani forsvarimi nukittungaatsiartorujussuuvoq Kusigaq. Assut. Unamminerit kingulliit marluk sakkortuumik unamminerit takutippaat. Marcolu marluullutik tassani qeqqa matoqqavittarpaat. Suu. Marco Geisler massakkut uani unamminermi isersimaqqaartinneqanngilaq, qasuersertinneqarallarpasippoq takanani. Qularnanngilaq iseriartinneqassaguni aamma atorneqariataannaavoq. Marco isersinnaanngilaq uani unamminermi Lars Ole Lyberthillu. Taakkua massakkut uani unamminermi paarlatsissamaatit akornanniinngillat, kisianni arsartut allat inuusuit isersimatinneqartut ilaatinneqarput kiisalu aamma Miki Heilmann. Taamaattumik allannguilaarnera arajutsilaartuulaaraluarpara. Soorlu Lars Ole Lyberth aammalu Marco Geisler uani unamminermi paarlatsissamaatilluunniit akornanniinngitsoq takusinnaavarput. Arsartunik 16-inik toqqaasoqarsinnaasarami taavalu unammisut marluk unamminermi allanngortinneqarsinnaasarlutik. Taannalu periarfissaq GSS-ip atorpaa. Alloraarpallaaraluartoq. Kisianni sakkortoqanngilaq. Målmandip Angik Højgaardip taanna iluatsikkamiuk Kusigap saassusseriataarnera illuatungaani sukkasuumik saassussiunersoq HSC aqqanuka Reimer isertitsillunilu. Siammiorpaaluupput uani unamminermi. Ukua Norsaq HC-p arsartui kiisalu aamma Inuujuk Ostermann Søholm Kuitallu. Taakku aamma Aasianni Norsaq HC-mi aamma unammisartut. Aammalu peroriartortut ilagivaat. Inersimasut assammiak arsarlutik ukiut tulliani sumi pissartanngorniunnissaat pissanganartuussaaq. Timersoqatigiiffik SAK ukioq manna ukiuni 75-inngortorsiornerani atatillugu. Maani aaqqissuussineq aamma ukiut 13-it ingerlanneqarsimanani maanna ingerlanneqartoq nuannarineqartorujussuuvoq aamma timersortartuinnaanngitsut aamma innuttaasut alianaarrattorujussuupput. Taalluanaavikkaluarpoq. Kisiannili isertinngitsuulaarlugu. Kaali Fleischer. Soorluuna kattuffimmik illoqarfiit amerlanerit eqqorneqarnissaat GM-erfittut eqqarsaatigineqartoq ukiuni tulliani Nuummiippallaarnikuunera immaqa taama oqaatigalugu. Illuatungilaarlugu. Suu. Ineriartortitassat siammasinnerusut eqqarsaatigalugit. Tassami timersuut siammasissumik ilaasortaaffigineqarlugit peqataaffigineqartarnikorujussuusut nalunngilarput kisianni ukiuni kingullerni annerpaarpaami tassa illoqarfiup annerpaami eqiterutsitsineq annertoorujussuaq pinikuugami. Taannalu tunngavigalugu massakkut siammaaniarneq kattuffimminngaanniit isiginiarneqassanersoq pissanganassaaq. Boas Møller unillatsiarnermi aperilaarakku oqaatigivaa suli taanna aalajangiiffigineqanngitsoq kisianni aasariartornerani timersoqatigiiffiit naapisinneqassasut sumi aappaagu pissartanngorniunissaq ingerlanneqarnissaat isummerfigineqarnissaa eqqarsaatigalugu. Arsarnerat sukkasoorujussuuvoq ukua arlaat isertitsisullu imaluunniit annaanniariaraat illuatungaani aamma sukkasuumik saassussipallattarput. Uteqqilaariarutta taanna aappaagu sumiissinnaanera eqqarsaatigalugu tassa timersoqatigiiffiit nalliuttorsiortussat ilagivaat aappaagu Kaassassuk K37. Taanna aamma periarfissatsialaasinnaasut ilagisinnaavaat aappaaguagu aamma akunnaatsuliisussat ilagivaat K1933 Qaqortoq mittarfittaartussaallunilu aprilip ingerlanerani aamma ammaanersiortussaq. Taamaattumik aamma angallanniarnikkut aqqutit pitsaanerusut toqqaannarnerusullu pigilerpatigit aamma taanna periarfissatsialaasinnaasut aamma ilagilertussaagaat qularnanngilaq. Ukua maani Sisimiut Nuuk Ilulissat aamma avataasigut taakku periarfissaasinnaasut ilagivaat. Timersoqatigiiffiit nalliuttorsiornerminnut atatillugu imaluunniit akunnaatsuliinerminnut atatillugu ileqquuvoq qinnuteqartillu arlaatigut aaqqissuussinissamut ingerlatsivigineqartarneri. Paamiuniinnersoq, Maniitsumiinnersoq, imaluunniit Sisimiuniinnersoq apeqqutaavallaarani, kisianni paarlakaallugit pisinnaagunik periarfissaavoq. Kisianni aamma Nuuk aamma nalliuttorsiortussaavoq NÛK-mik aamma taaneqartartoq. Taakku aamma qinnuteqarsinnaanissaat qularnanngilaq pissasoq. Isuaninngaanniit taamatut Pele Lynge periarfissinneqarami appakaakkaangami qangatavissortarpoq aamma isertitseriartarnera assut kusanartarpoq. Ulloriaq Møller isertitami aappassaa. GSS 14-eraartillugu. Immikkoortumi siullermi 14 minutsit sinnilaarlugit ingerlareersut. Målinik qulingiluanik massakkut siuarsimalerpoq GSS Norsaq HC-mut unamminermi. Taama sukkasuumik saassusseriasaartarnermi kiisa immaqa GSS-ip målmandi assistinik ulikkaalerput, assisteqarnerpaanut ilanngutilerput. Aamma tunniusseriallaqqikkamik. Suu. Iisaaq assersuutigalugu aamma siumut arpattut tuneriallaqqissorujussuusarpaat arpaffiata tungaanut. Torrallattaramik. Mads Henrik Jakobsen. Isertitsilluni. Josef Overballe iluatsinngitsoorpaa. Aqqalu Sandgreen silataani inissinneqarnikuugami avataaninngaanniit pissilluni måleriaraluarpoq, målillu qulaallugit. Soorlu aamma anilaarumasoq. Suu. Aamma iluatsinngisaat amerlisoorpallaartinnagit tanersaalaarumaarpoq. Aamma nukiit paarlatsissamaatillu siammasissut atornissaat pingaarutilerujussuupput. Taamaattumik aamma team timeout taanna periarfissaavoq. Arlaatigut atorluarnissaa arsartoqasulerpallaannginnerani. Norsaq målmandertik taarsersimavaat, takanna isertussimavaa Brian Larsen. Arsamik tiguseriallaqqissorujussuusarput. Sassariataappallallaqqillutik atuallaqqinnermi GSS-ikkut taakku iluatsillattaagamikkit Norsaq HC sukkasuumik saassussivigisaqattaarlugu periarfissamik ammaassivigisaqattaarpaat. Norsaq HC uani unamminermi sukkanerpaamik uteqattaarnissani taanna pisariaqartippaa. Pele Lynge isertitseqqilluni. Assut qangatavissortarpoq, pissinnikkaarujussuuvoq suaninngaanniit. Christian Evaldsen, kaallualaarippoq. Loriaq. Loriaq Møller. Nuusuttuaraannguuvoq aamma angutaa ilisarisimaneqarluarpoq ukiorpassuarni Nagdlunguami aamma unammisartutut peqataasarpoq Lars Møller. Qalu Sandgreen appakaalluaruttortoq. Renip. Reni assut arsarluarpoq aamma. Suu. Unamminerit siuliini isaamut paarlattaalluartorujussuusoq takusarparput. Kisianni malunnarpoq soorunami, naak soorunami unammineq immaqa inissinniunnermut arlaannulluunniit sunniuteqanngikkaluartoq. Arsartut ikumanerat, piumanerat, unamminerit siuliini unammiffiginikuusaat eqqarsaatigalugu uani tunnganerupput. Suu. Taanna malunnarpoq. Taamaakkaluartoq soorunami piussaaffitsik naammassiniarlugu aamma unammineq torersumik ajugaaniarfiusumillu ingerlanera attappaat. Team timeout. Norsaq HC noqqaassuteqarpoq. Aamma utertarnissartik taanna pingaartillugu oqariartussasut qoriakannersinnaavara. Kisianni atagu tusalaartigit qanormita oqaasissaqarpa sungiusaasuat. Ikani sanalaariarlugu, orsinnannguamilluunniit taava uani maannertussanngorpoq. Taakanngaanniit passi aallartinnerunnarlugu. Ikanngiliortuinngaanniit passi. Massakkut sanaanata qassikuluinnartaarata. Taava ikani qussiliulaariarlutit. Qassi taakunga ingerlatillugu. Aqqanuka Frederikkuni Aqqalu Frederik. Taamaanngippat Simu aamma Frederittaarpoq. Simullu isigilaarpoq. Ja. Aammalu. Aamma. Norsaq HC sungiusaasuata David Geislerip saassussinermi ammaariaatsit assigiinngitsut piareersarnerusutut nipeqarpoq. Taakkulu misilerilaarnissaat noqqaassutigivai. Arsartut tunnganerusutut oqaatigineqarsinnaagaluartut kisianni misileraapput aamma qaarnitsitut ukiumut unammersuarnerit taama akuttutigisut pissarsiffiilluarnissaat pingaartorujussuuvoq. Ala. Norsaq HC una unammineq kingulliuinnarmi unammineq ingerlakkamikku ukioq manna. Pissartanngorniunnermi unamminerit kingulleq taamaattumik aamma takutitsilluarnissaat pisariaqarpoq aamma Norsaq HC taanna ilisarnaatigivaa. Timersortartorpalaartumik aamma ataqqeqatigiittumik pissuseqartartuupput. Sukataallaqqissorujussuuvoq saniatigut. Aqqalup arsatik tioriataarlugu siumut sukkasuumik aallarussinermini iluatsippaa. Massakkut GSS arsartuminnga aamma paarlaalaanngualaarpoq. Sten Kleist Møller massakkut qeqqani inissinneqarsimavoq. Unamminerit siuliini taanna aamma assut sukkasuumik uteriilluni unammillerluaqattaarluni pinikuuvoq. Målit qulit. Taamaalilluni Norsaq HC quleraartillugit Aqqanuka Reimer isertitsivoq. Norsaq HC-ulluartut aamma isiginnaartuupput kisianni tamatumuuna sungaartumik kiateqartut takusinnaavakka. Suu. Meerai tupinnanngitsumik GSS-imi arsaqataammata taakku tapersersorpaat kisianni neutraliusorujussuarmik pissuseqarput taama oqartaraanni. Ulloriaq sukataarniarpoq ullumikkut. Uani unamminermi aamma takutitsilluarnissaq pisariaqartippaa GSS-ip aqagu pissartanngorniutivinissaq ingerlattussaagamiuk aamma inuusukaartai inissaqartinneqarluarlutik nukiit siammasitsillugit atorluarneqarlutik uani ingerlappaat. Pele Møller. Sukkasuumik aallarusseriataarnermi isertitseriaraluartoq kisianni Brian Larsenip taanna eqqummariffigaa. Aamma qulaateriaannagassaannginnami imaaliallaannaq Briani. Tamatumuuna qulaateriarnagu Pele Lyngep isuaninngaanniit natikkoortillugu stusserlugu taama oqartarnitsitut isertippaa. Tassami arsarnermi oqariartaatsit ilai suli kalaallisut ilinniaqqilaarnissai pisariaqarsinnaasarput, saassussinerit aammalu illersuinerit taavalu aamma periutsit systeminik taasartakkagut aamma suli oqaatsit tamakku ilaatigut akoortoorlugit ingerlasarpugut, imaanngikkaluarpoq kalaallisut oqaatsigut pingaartinnginnatsigit. Kisianni periutsit arlallit qaasersianinngaanniit tunngaveqarmata taakku ilaatigut taalaartarnerit pisarput. Pituaq. Reimer. Suatungaani takanunga isertinneqarsimavoq. Aamma isertitsigallaqqissoq ilagigamikku. Aallarteqqaarnermut maqaasisara tamatuma isertinneqarpoq. Pele Lynge. Sukkasuumik saassussinermini qangatangaatsiassasoq naatsorsuutigineqaraluarami kisianni qangattarianngilarluunniit arsaq akunnattoortitsilluni iserteriaramiuk Brianip taanna soorunami aamma akunnattoorfigilaartoorlugu annaateriarnera akunnattoorfigilaarpaa. Annertunerusumik meerujoortoqarneq ajorpoq. Uternerit sukkanerpaajunnaarlutik massakkut. Suu. Minutsit sisamat sinnilaarlugit sinnerupput immikkoortoq siullerminngaanniit målit qulit nikingassutaapput. Norsaq HC målerparujussuarnik kinguarsinnaanissannut pinngitsoortittariaqarpaa aamma unammersuarneq ajunngitsumik naggasernissaa pisariaqartitsivoq. Taamaattumik takutitsilluarnissaq qanorluunniit taamatut naggatissaa tikillugu takutitsilluarnissani taanna pisariaqartippaa. Ippassaq timersortarfik nipparinnikuuqimmat ullumikkut assut piusulaarpugut nipaangaarmata. Qangattanngittarlutalu pigatta. Josef Overbalep arsamik siulliunniarnini iluatsippaa. Pituaq tuneriarneqaraluartoq iluatsinngitsooramiuk Norsaq HC. Ulluni makkunani aamma Sisimiut silagittorsuuvoq. Taakani sisorartarfeeqqami Nalunnguarfiup Tasiani aamma snowboardimik. Nalunnguarfimmi. Nalunnguarfimmi taakku aamma biileqaaluttorujussuuvoq silagikkami. Tassa saniatigut aamma qularnanngilaq arsaattut, isikkamik arsaattut Nuummi meeqqat aamma inoqarluartassasut minnerunngitsumillu aamma Aasianni T-41 aaqqissuussaanik inuusuttut U18-inik taaneqartartut aamma ulluni makkunani unammisaqattaarnerat ingerlanneqarpoq. Timersuuterpassuit ingerlanneqarput poorskip nalaani. Arctic Sports naammassisimanneq. Ullumikkullu kingulleq timersortarfeeqqami. Qaarsormiut naapitakka oqarput ualimut ila aallartussaasut, tassa avannamut ila aallartussaasunerpasippugut. Kisianni taannaannaanngilaq, kisianni ukua Arctic Sounds nipilersornermik pikialaartitsivik nuannarineqarluartoq aamma taanna maani massakkulluunniit makkunani ingerlanneqarpoq Taseranimmi kiisalu aamma atsassanut ilinniarfimmi aamma ingerlanneqarluni. Taamaalillutik Sisimiormiut allallumi maani sulassaaleqinavianngillat, ornitassanik ulikkaarput, nipilersortuuppata, timersortuuppata, sisorartuuppata assigiinngitsut. Ulluni makkunani periarfissaqarfigivaat isiginnaassallugu. Kaali Fleischer isertitaa tallimassaat. Minutsit 28 ingerlareerput sinnilaarlugit. Minutsi ataaseq 40 sekundillu qaangiuppata arsartut uminnissaat pisussaavoq. Takussavarput GSS-ip arsartui takkua arlallit soorlu Miki Heilmann, Isak Olsen, Nuka Pilu Heilmann arsartut pingaarutillit tamakku aamma immikkoortup aappaani isertinneqalaarnissaat soorluuniit ilimanarsinnaasoq aqagumut aamma piareersarfittut aamma atussagaat naatsorsuutigineqarsinnaassagunarami. Tassa isersimarpiarneq ajortut massakkut isersimatippaat aamma aqagumut piareersaatitut oqaatigisinnaavarput. Aamma imminut tatiginermut tamakku qaffassaataasaramik inuusuttunullu aamma unamminerit siuliini immaqa isersimarujussuarnikuunngikkaluarlutik kisianni imminut tatiginissaat unamminermi pingaarutilinnik pingaartorujussuuvoq misilittakkanillu katersinissaat taannalu GSS-ip takutilluarpaa. Målini nikingassutaasut qulinngualuaramik massakkut arfineq-pingasuinnanngorput nikinnissamut sekundit 30-innanngulersut. Titarnerup iluatigut ingerlasimagami Pele Lynge. Qasumiut utupallaannarpoq. Torsoq HC aamma isertitsivoq. Nalinginnaasumik Aqqalu taakani teqeqqumiittaraluarami massakkut avalalluni teqeqqua tunioqaqattaarpaa. Soo. Unamminerup immikkoortua siulleq. Naammailluni naammassivoq GSS 25-raartoq, Norsaq HC 18-eraartoq. Sisimiut timersortarfianinngaanniit minutsit qulit ukua unammisut qasuersertinneqareeriarpata aallakaatitsinerput nangikkumaarparput. Massakkut maanngaanniit qujagallalaarpugut minutsit tulliit.